We are still in Esther and Destiny Ebagwa of recording of a woman like us. According to them, I'm not sure, and I'm not here to judge anyone. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, or show Proud Mom, aka the Lioness, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support your sister, do me well, like and follow all my pages. God bless you all for doing that. My people, this video wey I dey do so, when I first drop yesterday, when I say I no think say na true say Esther do am, and I no still be sure say na lie, because according to a lot of bloggers wey don carry am, I no know and I'm not sure. Okay, in that Nigeria, nothing is not possible. And another thing wey I wan ask the girl, when e go join meeting of woman, Esther get four children. Other women wey e dey, dem no be baby. And she, according to her, she say she never marry. Abi, wetin she find go that meeting? Wetin small girl go find in the midst of woman wey na pikin don reach 20 something years? Wetin dey she go? If na money you dey find, or you dey enter meeting because of influence, if you get money, nothing you no fit do with your money. Dem dey hire meeting, dem dey rent meeting. Wetin una dey find for meeting? Una wan belong. Later una come dey cry. Abi? Una wan belong. In case una mama or una papa kpai, make dem say una get level. Eh? Dem dey rent meeting. You never marry. Wetin you dey find in the midst of women when e don mature? And if you no be small pikin, wetin you still dey wait for when you never marry? Wetin you dey wait for when you never marry? And if you be young girl, according to you say you be young girl, you never marry, eh? Wetin you go do for that meeting? Listen to her now. I be young girl, I never marry. But you never marry, but you dey in the midst of women. When e don marry, born many children. You understand? Listen. Listen. God, make dem help me. Destiny say I no get money when I wan take follow Esther take church. Daniel. Listen, guys. One of the, what is it called? Sandra Osaro. Listen, guys. Listen, guys. Listen. The protest wey dem dey do una dey hear so, na protest for a girl, a young girl, wey e go join club called Zion Ladies Club. I no know kasala wey dem get. Dem come get wahala. So the manager of the club, the oga, come go arrest this girl. So according to girl, the girl say when she reach police station, dem come say make she comot bra, and she come mumu. She come really comot bra. And una don hear where police go say arrest you, dem go say make you comot cloth, you really comot am. Say she no be ode. So as dem take sit down, dem say Destiny Ebagwa come snap the girl picture, come drop, come post am. Picture without no bra, no cloth. Come put am for the group, the club group, WhatsApp club group. You understand? So now the girl come go police station now, go talk say she never marry, but body dey, nakedness dey flow for social media. You understand? Say she never marry. Wetin woman wey you never marry go do for among married the women like Esther? Listen. Listen, oh, wait, me I faster. Listen. Mona, listen to the girl. Talk louder. Talk well now. What really happened is this. I belong to a club called Zion Baby Seller Club. So then what they were doing, I was not really happy about it. No matter what you do, there will not be a credit for appreciation. Then we now decided to leave the club. There was nothing like you will not go to any social dance if they call you. So I can't reach there. But to me, oh, truth must be told. This girl not clear. Her body sign, me dey read person through body sign. Her body sign is not clear to me. See where she won't talk now. She dey look person here. Truth not there, everything where she talk. But the part where me not like, na to video her, if not true, publish. You dey feel me? You can arrest her if she dey try. See, wetin who carry the matter come social media, we no know. But according to my commenters, they say na when Destiny Ebagua publish am for their WhatsApp group, na e take enter social media. I'm not sure. But if una dey do this thing because of say una no like Lady of Song, the god of single mother, because na only this woman dey take care of pikin, go ask una. But if na true, Destiny Ebagua, you to record the woman is very bad. To publish is very, very bad. You have to pay dearly for it. When I reached there, one of the, what is it called, Sandra Osaro, come invite me for dance. Based on say I no use bad hand take serve them, I no leave them in a bad way. I come go the dance. Reaching there, based on the way my mother take brought me up, wetin dem dey do for the kitchen, dem dey do everything, dem no fit, the thing no dey fast. Your own busy body just still dey your body. This girl get problem. If at all they even snap you picture or anything wey they do you, no, na something dey lead to it. Emi o si emi re. You understand? Your own busy body. Say as you reach there, they dey cook. The way your mama take brought you up. Now you, your mama brought up. When you get character, now you single, you never marry. Eh? Your own dey your body. So I come help them. As e come reach there, dem come say because of the food when I assist them do, the things when I assist them do, say they get accident for road, say na big fun. Lie dey here. I still stand by it. Where I no support na that picture wey they say make them, when they publish. This girl, wetin she still dey talk? Lie dey. But forget that story. Okay, when she go help them cook, they come say because of food wey she cook, person come get accident. Reason am na. Food wey she your cook, they come accuse her without quarrel no dey. Omo, e get some lie wey you go dey lie, e go be like truth. But in no matter what, videoing her to publish is not good. But this girl dey lie. Say abomination na I do. So when I come finish, they come house. At the end of the day, they come use police dey arrest me. Just like that. The first day, they no Just like that. Just like that. Okay, just like as you go help them cook, they go say you not threaten them oh. They call you accuse you say na the only good wey you do for them to help them cook, na make they get accident. Abi? Just like that. Wetin she talk, Jonah again? Reason na wetin she dey talk, truth dey. To me, lie dey. But For Destiny to video her without bra, it's not good. But this girl dey lie. Me for house. The second day they come come, I no sit there, they come drop letter. On Monday of it, I come go answer area command, which is on the 29th of February. This one on November. On the 29th of November, I come go, come submit myself. That's 2021, last year now. So as I reach there, they take my statement. I give them wetin I know. No be wetin happen. Okay, wetin go happen last year? Na last year she say e happen now. Why e come be say na when Lady of Song go for Europe tour, na now you come carry am come out? Una dey talk truth now. There is truth now. They drop from the station. I talk wetin I know for them. So the name of the policeman, I no go police talk, I no dey. So as they come reach Now you are Europe tour, abi tour, I don't know. No, I no mind my English. Na now you come go wake the matter. After a lot of people wey no like Esther, wey no want a show to move, don talk to you. The Destiny and Esther Edokpayi come say, "I do this one, I do this one, I do this one." I come still defend myself. You do this one, you do this one. Wetin you do, you talk am. Say, "No be so I do, so I say happen." So Destiny come say make they arrest me, they come detain me. As they detain me, Wetin you come do wey they come say make they arrest you? You no talk there o. I have not been in the police cell before. They come say I must take off my bra. I obeyed. So the next thing wey me come see, start last week now, I come go find myself on social media. Go find myself on social Okay, wetin happen since last year? They no publish you. Nothing come happen. You just only find yourself after una don forget am since last year. Abi? Abi? Nothing happen. My sister, say the truth. Facebook. I am not happy about it. Even the social media sef now, everybody dey even dey describe me. More especially when I go market yesterday, one girl come dey show me to him mama. Say, "Sister, no be you be this? Wetin you do, you thief?" I come dey cry, I no buy wetin I wan buy again, I come go house. So I make I cry come, make dem help me. Destiny say I no get money when I wan take follow Esther take church. Make I cry. Una help me fight for my justice. No, no, no. I no dey go anywhere again. Story. I need justice. The social media presenter say they don put my dozo for ground, I no happy. They don put my breast for ground, say I no happy. They no put your toto for ground, you no happy. They no put your breast down, you happy. So wetin you come see for social media? Me, I never see am. You say they no put your toto for ground for social media, they no put your breast. That means na only picture they snap you. Because according to your statement, your toto no dey. Your breast no dey. You no see am, say truth no dey there. Truth no dey there. Truth no dey there. You dey see am, there is no truth there. Let's be honest. Okay? I no be the type wey dey open body. No talk of all over the world. I never marry. Na family I for call. Yes. This one na RNG. You never marry. Wetin you come go do for meeting of adults? You never marry. Wetin you go do for club? You never marry. Wetin you go do for meeting? Wey Esther now, she's 40 something. She get four children of almost 23 years for her first child. Wetin you come dey, wetin dey pursue you dey go when e make you go join club? And wetin happen when e lead to your picture for public, you no talk am. We go come out on this live video again tomorrow. If I finish now, I finish wetin I dey do, we go analyze am. I dey dey live, I dey talk this thing yesterday. People dey try to tell me say, fine, I no support her. I no support them, say they publish am. But truth no dey inside this thing. There is something fishy. things dey miss. Okay? Let's be honest. Truth must be told. Please share this video, guys, and give me love and like. Give me star if you can. This girl is not honest. She never talk wetin happen. Na wetin dem do am, na she dey talk. She no talk wetin she do there wey e lead to the social media matter. Una know say I no dey bias. Una no fit use comment say, I understand say she be woman like me, but e no clear. But I no support Destiny if na him o publish am. But truth no dey, she dey lie. Una no vex. Thank you for watching. Share this video and give me love and like. Bye.